Muy buenas tardes a todos. Ahora vamos a presentar el tercer vídeo de plantas medicinales para concretamente el sistema respiratorio y seguimos con la tos seca. Habíamos hablado de la drosera en primer lugar, luego del gordolobo y ahora la tercera planta va a ser el malvavisco o Altaea officinalis. La planta pertenece a la familia de las malváceas. Las malváceas son Malvaceae y el género la Altaea y la especie sería la Altaea officinalis. Ya os dije en otra ocasión que officinalis, todo lo que tenga el epíteto officinalis significa medicinal. El malvavisco es originario de Europa, Asia Occidental y norte de África. Se encuentra en zonas húmedas, márgenes de ríos y acequias, también en praderas salinas, suelos arcillosos y alcalinos. También se cultivan huertos medicinales y jardines botánicos. En España crece de forma silvestre en regiones como Castilla-La Mancha, Aragón, Cataluña y Andalucía. En cuanto a la morfología de la planta tiene un tamaño de entre 60 centímetros y 1,5 metros de altura. Es una planta perenne. El tallo es erecto, ramificado con vello suave y las hojas son alternas, ovaladas o trilobuladas, con borde dentado y superficie aterciopelada. Os voy a compartir una imagen para que veáis cómo es la planta del malvavisco. Bueno, pues aquí la tenemos, ahí la podéis ver. Es una planta, bueno, pues típica. Ahí tenéis las flores. La podéis ver que tiene 5 pétalos, tiene un centro rosado. Son muy bonitas también. Pueden tener un color, las flores, un rosáceo claro e incluso tirando un poquito a violeta. Si os fijáis bien, las hojas tienen unos bordes dentados, ¿verdad? En forma de dientes de sierra, y nos recuerdan, ¿a qué nos recuerdan? Nos recuerdan a las del gordolobo, que también, que ya las expliqué en el vídeo anterior, y sus hojas, las hojas del gordolobo, recordad que eran igual, muy suaves, aterciopeladas, y no lo dije en el vídeo anterior, pero realmente los antiguos las usaban como papel higiénico, ¿no? Hay registros populares y etnobotánicos que indican que sus hojas grandes, suaves y peludas se usaban como papel higiénico natural. En inglés incluso se le llama cowboy toilet paper, por su uso entre viajeros y pastores en zonas rurales, ¿no? La forma y el tamaño y textura lo hacían ideal para este fin. Pero no recordar que esta es el malvavisco. El malvavisco no la utilizaban como papel higiénico, que yo sepa. Eso era el gordolobo, ¿vale? Bueno, esta lo que se utiliza es la raíz, como ahora lo diré después, ¿no? Bueno, las flores ya veis que son grandes, del color blanco, rosa pálido tirando a lila, con 5 pétalos y en racimos axilares, porque salen de la parte axial de la planta. El fruto es un esquizocarpo, ¿vale? En forma de disco y divididos en mericarpos. Vale. ¿Qué más os puedo decir? La raíz, bueno, lo más importante de todo. Voy a dejar de compartirlo. Bueno, la raíz es lo más importante de todo, porque la raíz seca es la parte utilizada como droga vegetal en la Altaea officinalis. Es la Altaea radix. Radix significa en latín raíz. La droga vegetal es la parte utilizada porque es la que tiene los principios activos. En farmacognosia, la ciencia que estudia los productos naturales con actividad biológica, que es la farmacognosia, el término droga vegetal se refiere a la a la parte de la planta que se utiliza con fines terapéuticos por contener principios activos. No se refiere a la droga como las de uso recreativo o ilegal, no. La droga vegetal es la que contiene principios activos. Además, esta planta está aprobada por la EMA y por SCOP.
La raíz también contiene otros principios activos como flavonoides, que ya los revisamos cuando vimos el gordolobo, taninos, pectinas. ¿Tú sabías que el malvavisco que hoy tomamos y tostamos en fogatas o añadimos al chocolate caliente tiene un origen medicinal milenario? ¿Lo sabías eso? Bueno, pues esta es la historia de cómo una planta humilde, la Altaea officinalis, pasó a ser un remedio natural en el antiguo Egipto, y de ahí convertirse en una de las grandes golosinas más icónicas del mundo moderno. Se usó hace 2000 años antes de Cristo por sacerdotes egipcios para tratar afecciones respiratorias. Se elaboraba con un dulce, con savia, miel y frutos secos reservados para la realeza, ¿no? Los griegos y los romanos también lo empleaban para úlceras gástricas e inflamaciones. ¿Qué más os puedo contar? Bueno, en Francia los franceses batían la savia de malvavisco con clara de huevo y azúcar. Y de ahí nace el guimauve, que se escribe guimauve, ¿vale? Más o menos. Precursor, perdonad mi francés, pero yo no estudié francés. Entonces, el guimauve es el precursor del malvavisco moderno. Aunque conservaba las propiedades medicinales, su consumo se popularizó como confitería. El malvavisco en tiempos de Napoleón, bueno, pues formaba parte del botiquín militar. De hecho, se usaba para calmar la tos, las úlceras y las irritaciones del estómago. En plena batalla, los médicos servían las raíces de malvavisco para preparar cataplasmas y decocciones que aliviaban a los soldados exhaustos, ¿no? En la expedición de Egipto que hizo Napoleón, llevó botánicos que documentaron plantas medicinales locales y europeas, y entre ellas estaba el malvavisco. En el siglo XX, farmacéuticos franceses empezaron a mezclar la raíz del malvavisco con clara de huevo, azúcar, para crear un dulce terapéutico, el antecesor de los marshmallow. Bueno, Napoleón no lo probó como golosina, pero sí sirvió pues para que esta planta curativa pues evolucionara a confitura elegante, ¿no? De hecho, bueno, nosotros ahora, aunque no lleva malvavisco ya, pero en un principio sí la llevaba, que son lo que conocemos como las famosas nubes, estos dulces que le damos a los niños. Ahora os pondré estas espumas, ¿no? Estas nubes, que enseguida lo vais a reconocer. Bueno, en 1948 el químico Alex Dumas inventó el proceso de extrusión que permitió fabricar malvaviscos en masa. Pero ya no se usaba la planta original, como os he dicho, la raíz fue sustituida por gelatina animal. Y así nació el marshmallow moderno. Marshmallow en inglés significa malvavisco, ¿vale? El marshmallow moderno, que es esponjoso, pero ya no lleva el malvavisco real. En inglés, malvavisco, como he dicho antes, se dice marshmallow y significa dulce esponjoso, pero también en inglés informal, marshmallow se refiere a una persona blanda, sensible o poco valiente. Cuando un inglés dice "Here's a marshmallow", significa esto es un blandengue, ¿vale? Bueno, en España estos dulces sabéis que se llaman nubes, ¿no? En México malvavisco o bombón, y en Colombia se llama marshmallow. Este método canaliza la mezcla por tubos y la corta en cilindros iguales. Y al hilo de esto, pues nacieron marcas como la de Peps y figuras como pollitos y conejitos de malvavisco, ¿no? Los malvaviscos comerciales que conocemos como nubes contienen sobre todo jarabe de maíz o azúcar, gelatina en lugar de savia de malvavisco, goma arábica y saborizantes artificiales. Y la textura esponjosa se logra gracias a la gelatina, que forma una red tridimensional, ¿no?, cruzada, que retiene aire y agua. Y eso sí, ya no contiene Altaea officinalis, ya no contiene malvavisco.
Mira, lo vais a reconocer enseguida porque os voy a poner una imagen que, bueno, os va a resultar tremendamente familiar. Mira, lo comparto y lo veis. Aquí la tenéis. Este es el marshmallow, que son los famosos malvaviscos comerciales, que son las nubes que todos conocemos, que adornan que se consumen como golosinas o que adornan las tartitas, en fin, bueno, pues esto. Curiosidades. ¿Qué más curiosidades os podría citar? Es que tiene muchas. Bueno, el 4 de marzo, curiosamente, se celebra el Día Mundial del Malvavisco y en Estados Unidos se consumen más de 1.000 millones de pips al año. Ya sabéis que los pips son estos malvaviscos, ¿no? Dulces y tal. Y algunas personas comen rancios, los congelan, los usan como topping de pizza. Hay un sándwich que es el Fluffernutter, que combina crema de malvavisco con mantequilla de cacahuete y fue inventada en 1920. En campamentos estadounidenses es tradición tostar malvavisco con un palito, lo van tostando en la hoguera, para hacer s'mores con chocolate y galletas Graham. En cuanto a los usos medicinales de la planta original, bueno, se sigue utilizando en fitoterapia porque tiene muchos beneficios. Alivia la tos seca y dolor de garganta. Protege las mucosas digestivas. Es un tratamiento pues bastante beneficioso para lo que es la gastritis, úlceras y estreñimiento. En aplicación tópica, es decir, superficialmente en la piel, pues para quemaduras, acné, quemaduras. También se fusiona con otros alimentos, en bebidas calientes como café, chocolate, en fundís de chocolate con frutas, en cereales con mini malvaviscos, en tartas y decoraciones de repostería, ¿no? En batidos con frutas ácidas como la fresa o la cereza. A veces se combina con regalizo, quinasia e infusiones medicinales que la venden comercialmente ya mezcladas, ¿no? Los principios activos sobre todo corresponden a la raíz. Lo que se usa sobre todo en el malvavisco es la raíz, que contiene de un 5 a un 20% de mucílagos, que son estas sustancias que producen una especie de gel, que llevan muchos arabinanos, glucanos y arabinolactanos, ¿vale? Forman una especie de gel, una especie de película viscosa que recubre y protege las mucosas irritadas, aliviando la tos seca, el ardor gástrico y favoreciendo la regeneración de los tejidos, ¿vale? Luego también contiene flavonoides, pero ya no de un 5 o un 20%, solamente un 0,2%, o sea, lleva quercetina, que es antioxidante, o algún otro flavonoide más, y los flavonoides lo que hacen es que modulan la inflamación y protegen frente al daño oxidativo, como buenos antioxidantes que son, ¿no? Luego también tiene taninos y ácidos fenólicos, más o menos de un 0,5 a un 1%. Ya veis que son menores proporciones, no tiene nada que ver con la cantidad de mucílagos que contiene la raíz. Tiene como taninos y ácidos fenólicos el ácido cafeico y ácido ferúlico. ¿Qué acción tienen estos taninos y ácidos fenólicos? Sobre todo antisépticos, son cicatrizantes y antiinflamatorios. También llevan pectinas y almidones, hasta un 10% más o menos, que no es poca cosa, que tienen efecto emoliente, es decir, que hidratan y suavizan los tejidos inflamados, ¿vale? Para los que quieran profundizar, luego dejaré en la bibliografía, en la descripción, todos los enlaces donde yo me he documentado con estudios científicos, etcétera, que respaldan todo lo que digo. Las acciones farmacológicas, primero, es demulcente, recubre la mucosa orofaringea, va a decir nasofaringea, pero no lo ingerimos por la nariz, lo siento. Entonces, recubre la mucosa orofaringea, es decir, la mucosa oral, con una capa protectora, reduciendo la irritación, el picor y el reflejo de la tos, ¿vale? También antitusiva, calma la tos seca sin efectos sedantes, formando una película que reduce el estímulo de la tos. Inmunomoduladora, porque los polisacáridos que contiene
aumenta la actividad fagocítica de los macrófagos. También es emoliente porque retiene humedad y suaviza los tejidos inflamados. Es muy útil en artritis, laringitis y aftas bucales. Ahora vamos a ver los usos clínicos aprobados por la EMA y la SCOP. Es decir, los que están avalados por estudios científicos, ¿vale? Están avalados sobre todo por el uso, para el uso de la raíz, que es la parte que se debe usar, la raíz seca, Altaea radix. La EMA y la SCOP reconocen para tos seca e irritativa, la reconocen para inflamaciones leves de boca y garganta y también para protección de la mucosa gástrica. Vamos a ver la posología y formas de uso. Hay varias. La primera forma de uso o la primera forma de administración es infusión, es la más típica. La dosis de 2 a 5 gramos de raíz seca por taza, 250 mililitros. Normalmente se infusiona, pero al ser una raíz habría que hacer una decocción, ¿vale? Y hacer una decocción significa cocerla durante 10-15 minutos, porque la raíz es madura y no se infusiona fácilmente, a no ser que la raíz no la venda muy pulverizada. Entonces sí se podría hacer en forma de infusión, ¿de acuerdo? Bien, frecuencia, pues 3-4 veces al día se pueden tomar, 3 o 4 tazas, ¿vale? Otra forma de administración, extracto líquido. ¿Cuál es la dosis? 1 mililitro de extracto, que serían de 20 a 25 gotas diluido en agua. Eso viene normalmente en el envase cuando lo compramos, ¿vale? Viene la indicación y la dosis. Frecuencia, pues igual unas 3 veces al día. Las sinergias aprobadas por la EMA, las sinergias fitoterapéuticas, es decir, ¿con qué otras plantas las podemos tomar al mismo tiempo y que está comprobado que potencian los efectos terapéuticos? Bueno, pues la Agencia Europea del Medicamento, la EMA y SCOP reconocen un uso combinado de plantas medicinales en formas o en fórmulas tradicionales para afecciones respiratorias leves. En el caso del malvavisco se aprueba su uso junto a Thymus vulgaris, ya hemos hablado de él, también complementaba al gordolobo. Thymus vulgaris, que es el tomillo, se usa la parte aérea florida. El Verbascum taxus, gordolobo, se usan las flores. Y de la Altaea officinalis, la raíz seca. Pues estos tres en conjunto forman una fórmula sinérgica que está recomendada. ¿Cuál es la infusión sinérgica de estas tres plantas? ¿Cómo tenemos que prepararlo? Bueno, pues en total tenemos que mezclar las tres plantas en cantidades iguales y a no ser que ya venga preparado, ¿no? En preparado comerciales no tenemos que mezclar nada, ya no vienen preparadas las tres juntas. Pero si no vienen juntas, las podemos juntar nosotros en cantidades iguales y luego de esa cantidad podemos extraer una cantidad, una vez mezclada, de 5 gramos de la mezcla por cada taza. Una taza de 250 mililitros, ¿vale? Entonces, lo podríamos repartir así, esos 5 gramos. De tomillo, Thymus vulgaris, pues de la parte aérea florida podíamos echar 1,7 gramos. De Verbascum taxus, de las flores, 1,7 gramos. Y de la Altaea officinalis, el malvavisco, de la raíz seca, 1,6 gramos. Total, 5 gramos. Esto por taza. Se puede ajustar ligeramente, ¿vale? Según la preferencia, y si preparas para varios días, pues hay que multiplicar las cantidades un poco y guardarles un frasco opaco. O claro, 5 gramos te da para una toma. Os voy a dar un consejo práctico. Para facilitar la dosificación, como he dicho, mezclamos bien las tres plantas en seco, para no tener que andar un 1,7 gramos de este, otro tal, porque a veces no tenemos una báscula de precisión y lo pasamos o no nos llegamos, ¿no? Usar una cucharada sopera colmada con la mezcla de las tres plantas, que eso sería más o menos 5 gramos por taza, lo vertemos en agua hirviendo, lo infusionamos durante 10-15 minutos, 3 veces al día, preferiblemente después de la comida,
Y duración entre 5 o 7 días o según indicación médica. Indicaciones, pues ya he dicho, para tos seca, irritación faríngea, también para afonía y faringitis leve. También hay un extracto líquido en el que vendrían las tres. Si lo encontráis de forma comercial, que venga el malvavisco, el tomillo y el gordolobo, pues habría que usar 1 mililitro que serían 20 o 25 gotas de malvavisco, 10 o 12 gotas de tomillo y más o menos 10 o 12 gotas del extracto también de gordolobo. Se mezclan en medio vaso de agua templada y más o menos de 3 veces al día tras las comidas. O sea, es como tendríamos que tomarlo durante aproximadamente 7 días o según el criterio profesional, ¿vale? Y ahora ya para finalizar, las contraindicaciones, advertencias e interacciones del malvavisco. Contraindicaciones. En el embarazo y lactancia, la raíz del malvavisco contiene betaína, trimetilglicina. Es un alcaloide con posible efecto abortivo. No se recomienda su uso durante el embarazo ni la lactancia. Diabetes. Por su alto contenido en mucílagos y fibra soluble, puede alterar los niveles de glucosa en sangre. Las personas con diabetes deben consultar con su médico antes de tomarla, especialmente si están bajo tratamiento hipoglucemiante. Alergia a las malváceas. Personas sensibles a otras plantas de la familia Malvaceae, como hibisco o la malva, podrían presentar reacciones alérgicas. Advertencias. El uso prolongado sin supervisión, aunque es una planta segura, ya hemos dicho que está aprobada por la EMA para su uso regular, en dosis terapéuticas, no se recomienda su uso continuado sin control profesional. Puede alterar la absorción de nutrientes y medicamentos. Preparaciones caseras mal dosificadas, pues también pueden dar problemas. El uso excesivo de la raíz en decocciones muy concentradas pueden provocar efectos laxantes no deseados o interferencias digestivas. Hay que hacerlo con las dosis que yo os he dicho antes, que ya hemos dicho en la sección de dosis. La aplicación tópica, aunque es emoliente, pero en pieles muy sensibles, puede causar irritación leve si no se filtra bien la infusión o si se aplica en zonas lesionadas sin diluir. Interacciones farmacológicas. Medicamentos por vía oral. Los mucílagos del malvavisco pueden formar una película en el tracto digestivo que reduce la absorción de medicamentos si se toman simultáneamente. Se recomienda espaciar al menos 1 hora antes o 2 después de cualquier medicación oral. Antidiabéticos orales. Puede potenciar el efecto del medicamento hipoglucemiante, aumentando el riesgo de hipoglucemia. Diuréticos. Por su leve efecto diurético puede aumentar la eliminación de líquidos. Hay que tener precaución si se combina con fármacos diuréticos o antihipertensivos, ¿vale? Bueno, siempre que utilices esta planta como un complemento terapéutico debe hacerse, si tienes afecciones graves, debe hacerse bajo supervisión de un profesional de la salud, especialmente personas con patologías crónicas, embarazadas, niños o pacientes polimedicados, ¿vale? Y nada más. El malvavisco no solo es una planta ni una golosina, es un símbolo de cómo la tradición, la ciencia y la cultura convergen en un solo ingrediente. Desde los papiros egipcios hasta los estudios clínicos modernos, Altaea officinalis ha calmado gargantas, protegido mucosas y endulzado generaciones. Hoy sabemos que sus mucílagos, flavonoides y taninos, actúan con precisión sobre las mucosas respiratorias y que su uso está respaldado por organismos como la EMA, SCOP y estudios publicados en PubMed, etc. También vemos que detrás de una planta hay una historia, una cultura y una sabiduría que merece contarse.
Si este contenido te ha aportado valor, suscríbete, activa la campanita y déjanos un comentario en comentarios con tu experiencia o tus dudas. Y si realmente te ha sido provechoso, pues danos un like, que es la mejor forma de, bueno, pues que podamos seguir con el canal y informándoos de todas estas plantas tan maravillosas. Y ya sabes, tu salud comienza con plantas y ciencia. Hasta la próxima y muchas gracias por tu atención.